وسلم. نخص على من أجمع الشيخ شهاب الدين والدين والإمام تمثل جميعا إلى أرواح الشيخ شهاب الدين وعلى من وسيل الحبيب عمر بن محمد بن حفيظ ابن الشيخ بكر بن سالم وعلى من سيد محمد بن صالح العطاس وعلى من سيد محمد بن قاسم بهرون وعلى من أبو محمد أمين شيخنا محمد زين بن عبد الغني وعلى من مؤلف هذا الكتاب الذي خطب عليه أن يدخل نيتنا في نيتهم وينفعنا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم بالقبول وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي والمؤمنين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم إنك أنت تعلم ولا نعلم إنك أنت علام الغيوب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله النور المذهب للنسيان بنوره في كل لمحة من نفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم افتح لنا أبواب العلم وزينا بالأخلاق الحسنة والحلم. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت السماوات والأرض أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا فتاح يا رزاق يا عالم الغيب والشهادة، افتح علينا فتوح العارفين واجعلنا من العلماء العاملين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء على الهدى والدلالة على الخير ابتغاء جل مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين، إلى أن قال: باب المسح على الخفين. Sebelum kita masuk kepada pembahasan menyambung pengajian yang telah lalu, kembali tentu tidak ada salahnya untuk kita memperbaharui niat i'tikaf di dalam ini masjid dengan niat نويت أن أعتكف في هذا المسجد مدة إقامتي لله تعالى. Untuk pembahasan yang setelahnya, kalau menurut sesuai lawan kitab, di sini sambungannya yaitu bab المسح على الخفين, menyapu atas dua khuf. Sedangkan di wadah kita sini khuf ini kada terpakai. Khuf ini adalah sepatu, sejenis sepatu yang yaitu apa ibaratnya alat nang menutupi bagian kaki sampai ke mata kaki yang terbuat dari kulit. Cuman di wadah kita sini kada terpakai jua. Dan seandainya ada nang memakai masuk ke dalam masjid, mungkin cagar disariki oleh bubuhan, iya kan? Nah, jadi untuk pembahasan masalah khuf ini mungkin dilewati aja lah, karena kita kada terpakai jua di sini. Nah, terkecuali pian kena pas umroh kah misalnya, pas masuk musim dingin, nah di daerah Madinah mungkin terpakai. Kalaunya handak jua, cuman kebanyakan kita orang Indonesia rata-rata paling pakai kaos kaki paling untuk menahani dinginnya tuh. Jadi kayaknya kada terpakai jua untuk buhan kita telah. Nah, jadi pembahasan yang setelahnya yaitu bab masalah tayammum. Babut tayammum. Nah, ini mungkin perlulah sekalipun wadah kita masih banyak banyu, cuman karena ada di antara penyebab-penyebab nang bisa menyebabkan tayammum itu. Nah, ta'rifut tayammum, pengertian tayammum al-qasdu, yaitu qasad, tujuan. Adapun secara syariat, إيصال التراب إلى الوجه واليدين من أي مكان بنية مخصوصة. Secara syariat yang dimaksud dengan tayammum itu yaitu menyampaikan tanah ke bagian wajah dan dua tangan dari sisi mana aja. Artinya bebas kita hendak mulai pipi kah misalnya, atau hendak mulai dahi kah misalnya. Nah, beda dengan apa? Dengan Wudu, kalau wudu kan sunnah mulai bagian atas menurunakan banyunya. Kalau tayamum ini bebas, handak mulai bawah kah ke atas misalnya. Nah, itu. Biniyatin makhsusah, dengan niat, niat yang khusus. Nah, ini pun pembahasan masalah niatnya kaina, insyaallah. Nah, adapun hukum tayamum itu ada empat jar sidin. Yang pertama wajibun. Hukum tayamum itu bisa ada kalanya wajib, bisa ada kalanya mubah atau harus, bisa kala adanya makruh, bisa ada kalanya haram. Nah, wajibnya pakai apa, menggunakan tayamum ini idza khafal halaka min isti'malil ma'i. Apabila kita itu khawatir akan binasanya kita nih, min isti'malil ma, menggunakan air. Kita khawatir ketika kita menggunakan air itu kita akan binasa. Wa idza faqadal ma'a hissan. Dan jika tidak ada air secara nalar. Itu ada kalanya wajib. Wayah apa wajibnya? Lamunnya kita yakin kita menggunakan banyu ini cagar membinasaakan lawan diri. Ya kan? Wajib hukumnya. Nah, kemudian yang mubah atau harus, idza kana qadiran 'alal wudu wa 'alal isti'malil ma'i wa syara'i. Apabila adanya kita itu mampu untuk menggunakan air secara, apabila kita mampu atas berwudu dengan menggunakan air tadi dengan cara membeli banyu tadi, kawa nukar lawan banyu. Walakin wajadahu, dan akan tetapi adanya air tadi yuba'u bi aktsara min tsamanil misli, dijual melebihi daripada harga-harga standar. Nah, itu boleh. Artinya hukumnya boleh kita nukar lawan banyu tadi, atau boleh jua kita tayamum aja. Wa kadzalika idza kana al-ma mafqudan awwalal waqti. Dan boleh jua kita itu nang hukum tayamum tadi jadi boleh apabila di awal waktu itu kadada banyu. Kita yakin lamunnya kita handak batayamum, handak baudu nih, handak baudu kadada banyu di awal waktu. Wa alima au ghalaba ala dhannih, dan ia mengetahui atau menyangka wujuduhu, adanya banyu tadi, fi akhiril waqti, pada penghabisan waktu atau di penghujung waktu salat. Artinya lamunnya kita handak mahadang banyu, bisa taakhir sembahyangnya. Jadi boleh kita batayamum. Itu hukumnya adalah. Jadi ada kisah di antara kisah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Amr bin As pada suatu ketika diperintahkan oleh baginda Nabi untuk memimpin peperangan. Apa, perang sariyah bahasa di kitab tu, kalau Nabi kada umpat berarti perang tu disebut dengan sariyah, peperangan yang kecil. Lamunnya baginda Nabi nang langsung memimpin itu ghazwah ngarannya. Apa, peperangan yang besar karena langsung dipimpin oleh baginda Nabi. Nah, pada suatu ketika Amr bin As ini disuruh, diutus oleh baginda Nabi untuk memimpin peperangan. Padahal di situ ada Sayyidina Umar, kemudian ada Sayyidina Abu Bakar ikut serta. Cuman yang dipilih oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada saat itu Amr bin As. Pas takana musim dingin luar biasa. Subhanallah. Jadi ujar Sayyidina Umar, bah di tengah perkampungan yang hendak mengadakan peperangan tadi, karena jauh dari kota Madinah, jar Sayyidina Umar, "Wahai Amir, wahai pemimpin perang nih, Amr bin As nih, kita nyalaakan pang api di malam hari ini, kenapa? Dingin." Ujar Amr bin As, Kada. Aku yang memimpin, aku yang diutus oleh, aku yang dipilih oleh baginda Nabi untuk memimpin peperangan, mau kada mau bubuhan ikam harus taat. Lalu Sayyidina Umar ni baadu-adu lawan Sayyidina Abu Bakar. Jadi jar Sayyidina Abu Bakar, kita menurut aja apa ujar pemimpin, apa ujar Amr bin As. Kenapa? Karena ia yang dipilih oleh baginda Nabi untuk memimpin peperangan. Dan tentunya baginda Nabi memilih Amr bin As otomatis karena memang menurut Nabi itu yang terbaik. Jadi kita menurut aja, ujar siapa? Ujar Sayyidina Abu Bakar. Kenapa limbah tengah malam sekalinya Amr bin As ini guring junub? Lalu bingung handak mandi, dinginnya luar biasa. Ya kan? Jadi jar Sayyidina Umar handak membalas, saya tempulu jar Sayyidina Umar nih kan, wahai sahabat, ambilkan banyu untuk memimpin kita. Suruh gasan mandi. Jar Amr bin As, kada. Aku handak betayamum aja. Kada boleh pian betayamum, kenapa? Karena ada banyu. Jar Amr bin As, daripada membinasaakan lawan aku, aku maambil nang tayamum aja. Maka limbah Amr bin As tayamum, Amr bin As nang memimpin jadi imam sembahyang subuh. Dan memang itu ketentuannya, apabila sudah diutus oleh baginda Nabi, dipilih oleh baginda Nabi sebagai seorang pemimpin dalam peperangan, maka ia yang bakal menjadi imam. Jadi handak kada mau umpat Sayyidina Umar ini lawan Amr tadi, tia pemimpin. Kada umpat tia, wudu kada, mandi wajibnya pakai tayamum aja. Asa kada puas Sayyidina Umar, lapor kepada baginda Nabi, imbah perang menang, alhamdulillah menang perang. Bulik lapor kepada baginda Nabi. Jar Amr bin As, apa ujar Sayyidina Umar? Wahai Rasulullah, Amr bin As ini, kaini, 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 mengisahkan kejadian nang mulai handak melikit api, kada dibariakan, pas giliran apa, handak mandi, malah tayamum. Jar baginda Rasulullah, kada masalah itu bagi Amr bin As. Artinya apa? Karena kepribadiannya merasa yang pintangan mubah tadi atau wajib malah. Hukum tayamum bagi Amr bin As tadi, lamunnya inya menggunakan banyu, bisa garing atau membinasaakan dirinya, maka boleh mandi wajib atau berwudu itu dengan tayamum. Tapi apabila nang bujur-bujur telah cagar kita yakin, lamunnya kita menggunakan banyu ini cagar membinasaakan lawan kita. Nah, kaya itu hukumnya wajib atau pintangan nang mubah tadi. Kemudian yang ketiga makruh. Hukum makruh tayamum itu ketika apa? I'adatut tayammum. Ketika mengulang terhadap tayamum tersebut. Artinya kada sama lawan wudu lah. Kalau wudu kan boleh kita, bahkan sunnah. Sunnah tajdidul wudu atau memperbaharui atau mengulang terhadap wudu. Nah, adapun tayamum ini makruh malah kalau maulang. Nah, lain halnya karena kekuatan tayamum ini cukup sekali fardu, bisa digunakan untuk sekali fardu aja. Jadi kalau misalnya mbah tuntung sembahyang zuhur karena jamak lawan asar, tayamum di zuhur, limbah itu tuntung zuhur, salam, langsung tayamum pulang baasa, kemudian sembahyang asar. Nah, itu lain tajdid atau lain apa, i'adah tayamum kada, karena itu memang kewajiban. Atau misalnya ketika sembahyang Jumat, khatib kada baudu, inya menggunakan tayamum. Karena jadi khatib ketika khutbah itu termasuk di antara rukun dalam Jumat, maka tuntung khutbah mau kada mau si imam tadi tayamum pulang baasa untuk melaksanakan salat Jumat pulang. Karena kekuatan tayamum itu cuman bisa untuk satu kali fardu dan bisa untuk beberapa kali sunnah. Nah, jadi makruh maulangi tayamum tadi. Kemudian haram hukum tayamum itu ma'as sihah, disertai dengan boleh, dengan apa? Dengan sahnya tayamum itu, at-tayammum bi turabi maghsubin, dengan menggunakan tanah rampasan atau menggunakan tanah tanpa izin pemiliknya. Nah, itu sah tayamumnya, cuman haram hukumnya. Tapi baapa jua leh lamun cagar, sekalipun sah tayamum, cuman haram. Sia-sia jua ibadahnya. Kaya kita misalnya menggunakan apa, pakaian, di antara pakaian nang kita pakai untuk sholat itu ada tercampur sesuatu nang haram. Nukarnya kah misalnya, duitnya tercampur lawan duit nang, kalau misalnya karena mbahnya handak nukar baju, baju takwa atau baju gamis atau nukar tapih, kenapa kurang duitnya? Sakalinya melihat di jalanan ada 10.000, pas tetambahan gasan ambil ai, pakai ai gasan tetambahan nukar tapih tadi misalnya. Atau duit 100.000 dapat, limbah itu kita tukarakan ke tapih. Nah, itu kan duit dapatan nang kada jelas. Siapa ampunnya? Apakah ampunnya ridho atau kada? Kita tukarakan ke tapih, kita pakai tapihnya gasan sembahyang. Nah, berarti sesuatu nang haram nang kita gunakan di awak kita, sekalipun sembahyangnya sah, cuman bisa kada diterima. Kenapa? Karena menggunakan sesuatu nang haram. Nah, kemudian haram ma'a adami sihah, disertai dengan ketiadaan sah. Idza kana al-ma'u mawjudan biduni mani'. Apabila banyu itu ada dan kadada penghalang untuk menggunakan banyu tadi, maka tayamum itu hukumnya haram dan kada sah. Sudah haram, kada sah pulang. Kenapa? Karena banyu ada dan kita kada ada larangan untuk, kada ada halangan untuk menggunakan banyu tadi. Nah, ini pernah ulun tatamuni lah. Subhanallah, nya nang ngaran di Makkah ngitu kan macam-macam. Kadang-kadang kita nang berangkat haji ini pun apa, menang di nasib. Iya kah? Nasib takana bagus kawa tulak haji. Tuh, itu tahun berapa ulun karena berangkat mulai Hadramaut waktu itu berangkatnya. Jadi sampai di kota Mekah, di dalam Masjid Haram, ngaran urang banyak, kenapa terlihati ada di antara urang nang bah tuntung tawaf pas handak sumbahyangan. Rupanya urang ni batal. Handak keluar urang sudah banyak. Iya kah? Handak sumbahyang mungkin karena batal. Kenapa ulun jadi wani madahakan batal? Karena mbahnya najarnya kelilik-kelilik. Sakalinya najar ka keramik. Nah, jadinya sakalinya batayamum. Nah, itu jelas haram hukumnya. Kenapa? Karena jakanya inya keluar pada masjid pasti dapat banyu. Iya kah? Nah, itu pang anehnya kadang-kadang kita nih menang di nasib banar aja. Iya kah? Maka sudah jelas apabila handak tayamum jelas kada sah. Kemudian melaksanakan ibadah pulang, sembahyang umpat bajuhur, kada sah pulang sembahyangnya. Sambung pulang misalnya, perasa inya bujur tadi, sambung pulang umpat tawaf pulang, kada sah pulang tawafnya. Kenapa? Karena tawaf kan wajib suci daripada hadas kecil atau hadas besar. Nah, jadi bagi kita nang seandainya ada nasib, ada panggilan untuk berangkat haji, apalagi ini kan kita nih lamunnya nang anum jua kadang-kadang Apa, mendaftar tahun ini, 20 tahun nang akan datang hanyar berangkat. Jadi sayang lamunnya kita tulak haji, sangu daripada pintangan nang masalah ilmu itu kurang. Jadi misalnya pian sudah ada jatah tahun ini hendak berangkat haji, usahakan mulai wahini menuntutnya. Menuntut ilmunya nih supaya jangan sampai sia-sia. Sudah kita antriannya jauh, lawas, iya kah? Bayarnya lumayan larang jua. Iya kah? Tulak misalnya, untung-untungan di nasibnya tadi, ilmunya kurang, ya nang maka kelihatan muhanya tuh muha orang-orang kita Indonesia jua. Nang tayamum di tengah Masjidil Haram tadi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, jadi ya lamunnya ya mudah-mudahan kita kawa tulak berataan ya lah. Ibadah haji nih. Walhasil, jadi ada di antara nang kaya itu tadi, sudah kada sah gawiannya, haram pulang hukumnya. Tayamum ketika ada banyu dan kadada yang mencegah untuk menggunakan banyu tadi. والتيمم يقوم مقام الوضوء. Dan tayamum itu jar sidin posisinya itu sama lawan wudu. في الحدث الأصغر, pada hadas kecil, ويقوم كذلك, dan seperti itu pula posisinya, kedudukannya itu مقام الغسل, seperti kedudukan mandi, في الحدث الأكبر, pada hadas besar. Posisinya sama, cuman sistem berbeda. Fungsi sama, cuman pembatalnya belain. Ya kah? Nah, nang الفرق بين التيممين, perbedaan antara dua tayamum nang ini, tayamum karena hadas kecil lawan tayamum karena hadas besar. Itu التيمم عن الحدث الأصغر يبطله ما أبطل الوضوء. Tayamum karena hadas kecil itu يبطله, batalnya tayamum tadi, ما أبطل الوضوء, sama lawan apa-apa nang membatalakan wudu. Di antaranya sudah kita bahas terdahulu, menjapai kemaluan dengan perut-perut jari dan telapak tangan. Ya kah? Atau buang keluarnya sesuatu daripada salah satu dua jalan atau bersentuhan. Nah, itu kalau tayamum nang karena hadas asghar, hadas kecil. Adapun tayamum daripada hadas besar, لا يبطله, tidak membatalkannya tayamum tadi, ما أبطل الوضوء, apa-apa yang membatalkan wudu. وإنما, dan adanya tayamum nang karena hadas besar itu, يبطله, batalnya, رؤية الماء مع القدرة على استعماله. Ketika melihat adanya air disertai dengan adanya kemampuan untuk menggunakan air tersebut. Nah, jadi lamunnya kita junub, kemudian karena awalnya kita junub tadi kadada banyu, lalu tayamum. Proses tayamumnya apakah sama dengan proses tayamum ketika hadas kecil? Sama. Kalau ai misalnya karena mandi wajib itu wajib menyampaiakan banyu ke seluruh anggota tubuh, lalu tayamum karena junub menyampaiakan tanah ke seluruh tubuh lah. Kada lah. Dan ini pernah terjadi di zaman sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada di antara sahabat Nabi nang hanyar dengar, hanyar sampai kabar bahwa boleh tayamum sebagai pengganti wudu. Cuman kada tahu caranya. Jadi, kenapa pas darahatan junub, sahabat Nabi tadi junub, limbah itu karena bayangannya, bayangannya nih, lamunnya wudu kan basuh Menyapu bagian muka lawan tangan lawan ini kalau nya mandi bayangannya aja berarti menyampaiakan banyu ke seluruh tubuh, berarti sama lawan menyampaiakan tanah ke seluruh tubuh. Dan akhirnya apa? Sahabat tadi beguling-guling di tanah. Dan ini ada hadis riwayatnya nang inya sorang bakisah lawan baginda Nabi. Jadi jarnya apa? Datang kepada setelah guling-guling tadi imbah itu ada kesempatan betamu lawan Nabi, betamu lawan Nabi bakisah. Wahai Rasulullah, ulun malam tadi ditimpa junub. Cuman karena kadada banyu, lalu akhirnya ulun apa? Menggulingkan diri ulun di tanah sebagaimana biasa binatang, ya kan? Nang kaya kucing kan biasanya kadang-kadang bisa. Setelah jar baginda Nabi, senyum baginda Nabi, kemudian dijelaskan baginda Nabi, apabila engkau junub, jar baginda Nabi, maka usaplah, ketika engkau tidak bisa menggunakan air, maka usaplah wajahmu dan dua tanganmu. Sebagaimana ketika mengganti wudu ketika hadas kecil. Jadi prosesnya apa? Sistem pengerjaannya sama. Kita dalam keadaan hadas kecil kah ataupun hadas besar kah misalnya, maka sistemnya sama, yaitu apa, maambil tanah nang ada debunya, kemudian mengusap ke bagian dua, ke bagian wajah dan dua tangan. Itu sistemnya, insya Allah kena pembahasan masalah tata caranya adalah. Cuman bedanya tadi pembatalnya. Batalnya wudu, batalnya tayamum ketika hadas kecil itu sama lawan apa-apa nang membatalakan wudu. Adapun batalnya tayamum ketika hadas besar itu ketika adanya air, ketika kita melihat adanya air dan ada kemampuan untuk menggunakan air tersebut. Adapun sebab-sebab tayamum itu ada tiga. Yang pertama faqdul ma, ketiadaan air. Kemudian wal maradu, dan ketika sakit, wal ihtiyaju ilaihi li'atasyi hayawanin muhtaram. Dan yang ketiga, karena dihajatkan air tersebut untuk minumnya binatang-binatang yang dimuliakan. Artinya ada di antara binatang-binatang nang kada mulia. Nah, itu kena pembahasannya lah, ada enam binatang nang kada dianggap mulia, artinya nang boleh dibunuh. Nang pertama, al-awwal, awalan, pertama faqdul ma, ketiadaan air. Ai al-ajzu an isti'malil ma imma li faqdihi hissan aw li faqdihi syar'an. Ketiadaan air itu yaitu tidak mampunya menggunakan air, ada kalanya kada mampu menggunakan air itu karena memang ketiadaan, kadada airnya, atau kada mampunya itu karena secara syariat, artinya nang kada kawa kita menggunakannya banyu tadi karena udur. Faqdul hissi, ketiadaan nang secara hissi itu, yang secara nalar atau perkiraan, bi alla yajidal ma'a bi kulliyatin ba'dal bahthi anhu, bahwa tidak didapatnya air itu secara menyeluruh setelah mencari akan banyu tersebut tadi. Jadi menyeluruh sudah berusaha untuk mencari, kadada jua. Nah, itu berarti nang bisa menyebabkan tayamum tadi. Cuman wajib jua kita mencari. Lamunnya kita di sini kan alhamdulillah masih, lamunnya banyu sumur kadada, mungkin ledeng masih jalan. Ledeng macet misalnya, irigasi masih bebanyu. Sungai banyak aja masih. Jadi insya Allah kan nang pintangan nang salang, apa, penyebab tayamum nang kada dapat banyu itu kayaknya Asa kada masuk tu lah di wadah kita sini. Yang kedua, faqdu syar'i ka an wajadal ma walakin yahtaju ilaihi li'atsyi hayawanin muhtaram tadi. Adanya air akan tetapi dihajatkan oleh binatang-binatang yang dihormati. Kemudian yang kedua, aw wajadahu yuba'u bi aktsara min tsamani mitslih. Ada ja banyu tadi cuman dijual melebihi daripada harga nang standar. Au atau wajadah, adanya air tersebut, wa kana bainahu wa bainal ma, cuman adanya kita lawan banyu tadi mani'un, ada yang menghalangi, kasabu'in, seperti adanya binatang buas. Artinya banyu ada, cuman lamunnya kita memakai banyu ngitu cagar diterkam binatang buas, berarti kada kawa jua. Nah, itu bisa menyebabakan bolehnya tayamum tadi. Aw wajadahu, atau adanya banyu, walakin khafal marada min isti'malih. Cuman khawatir menggunakan air tadi karena sakit. Ats-tsaniyan, yang ketiga, yang kedua, al-marad. Wa ahkamut tayammum halal marad tsalatsah. Nah, hukum memakai banyu, hukum bertayamum ketika sakit itu ada tiga. Yang pertama, wajib. Idza kana yakhaful halaka man isti'malil ma'i. Apabila hukum wajib tadi, apabila adanya menggunakan air tersebut khawatir akan membinasakan anggota tubuh kita, maka itu wajib hukumnya pakai tayammum. Kemudian mubahun, idza kana yakhafu mahzurat tayammum. Dan yang kedua, harus apabila adanya menggunakan air tadi khawatir bertambahnya sakit. Au but'us syifa, atau memperlambat apa? Memperlambat sembuhnya penyakit, bisa bertambah sakitnya atau memperlambat sembuhnya sakit tersebut, maka hukumnya itu mubah. Au hadutsu syai'in fahisyin fi 'udwin zahir, atau apabila kita menggunakan air itu bisa menimbulkan bercak atau menimbulkan noda nang bisa nampak kelihatan di anggota tubuh kita. Nah, itu hukumnya boleh ja menggunakan tayamum. Au faqda manfaati 'udwin, atau bisa hilangnya manfaat daripada anggota nang ada karena kelimpatan dingin kah misalnya, lalu akhirnya khawatir kalau pina katur tangan. Nah, jadi boleh ja hukumnya, boleh berwudu itu atau boleh bertayamum. Kemudian haram hukumnya apabila nang garing tadi, haram hukumnya menggunakan tayamum itu idza kanal maradu khafifan, apabila sakitnya itu adalah sakit nang ringan, la yadurruhu, dan tidak memudaratkan isti'malul ma, ketika menggunakan air. Mas'alatun idza kana fihi maradun walakin nasyak. Satu masalah, apabila ada orang itu garing, kemudian ia ragu, hal yadurruhul ma am la? Apakah banyu itu memudaratakan lawan inya atau kada? Fahal yajuzu lahu tayammum? Apakah boleh bagi orang tersebut bertayammum? Nya ragu nih, apakah banyu itu cagar menambah sakitnya atau kada? Maka ujar Imam Ibn Hajar, yajuzu lahu tayammum. Maka boleh aja inya itu tayammum. Wa indar Ramli, dan adapun menurut pendapat Imam Ramli, la yajuzu lahu tayammum, fala budda indahu min ikhbari tabibin thiqah. Jadi Imam Ramli kada boleh inya bertayamum terkecuali inya minta pendapat daripada dokter nang dipercaya. Nah, lamunnya ada dokter nang dipercaya, maka wajib inya betakun dulu lawan lawan dokter. Ini dokternya pang khilaf jua pulang. Jar nang seikung boleh, jar nang seikung kada. Nah, ambil nang kita yakini pendapatnya nang mana. Ya kah? Jar Dokter Louis misalnya, ya kah? Vaksin itu bisa membahayakan, jar dokter nang seikung kada. Nah, jadi lamunnya urang nang bavaksin, umpat dokter nang membolehakan. Jadi kada apa-apa. Ya kah? Nya kan ada dua pendapat. Jadi nang sudah divaksin berarti umpat nang membolehakan. Nang belum vaksin pang kada kawa beurusan, jadi paksa bavaksin jua misalnya, umpat nang membolehakan jua berarti. Tsalitsan, yang ketiga, al-ihtiyaju ilaihi li'atsyi hayawanin muhtaram. Nah, ini nang ketiga, dibutuhkannya untuk binatang yang dihormati. Al-hayawanul muhtaram, binatang yang dihormati, huwalladzi yahrumu qatluhu, yaitu binatang yang diharamkan untuk membunuhnya. Yang pertama, wal hayawanu ghairu muhtaram, dan hayawan atau hewan yang tidak dimuliakan, huwalladzi yajuzu qatluh, yaitu boleh membunuhnya. Nang pertama di antara nang ghairu muhtaram, yang tidak dimuliakan dan boleh dibunuh, wa huwa sittatun, yaitu ada enam. Yang pertama, nang paling disambat, nang paling utama nang disambat bedahulu, nang ghairu muhtaram itu apa? Tarikus shalah. Urang yang meninggalkan salat. Ha? Termasuk hayawan ghairu muhtaram sakalinya. Urang nang meninggalakan sumbahyang. Idza tarakaha juhudan, apakah inya meninggalakan salatnya itu karena ingkar, au kasalan, atau karena malas? Jadi lamunnya ada urang di rumah kita nang kada basasumbahyangan, berarti itu termasuk hayawan ghairul muhtaram. Hah? Ini bicara masalah fikih lah. Lamunnya pian membiarakan urang nang ada di rumah pian kada basasumbahyangan, ya kah? Pian liatakan anak-anak pian misalnya, sumbahyang kah kada kah inya. Apalagi jelas tahu anak-anak kita pina kada tapi ada nang sumbahyangnya. Nah, berarti kita maharagu hayawan ghairul muhtaram, wal iyadzu billah. Semoga kita dilindungi daripada maharagu binatang-binatang nang kada dimuliakan. Termasuk di antaranya apa? Tulisannya nang nyata, nang bedahulu disambat tarikus shalah. Urang nang meninggalakan salat. Nah, ini pintangan hukumnya. Tadi maksudnya apa? Ketika banyu itu ngepres, banyu neh ngepres, apakah kita pakai gasan buudu kah atau kita pakai gasan meminumi urang nang kada sing sumbahyangan tadi kah? Lamunnya kita pakai buudu, otomatis urang tadi kada bakal, kada bisa, kada kawa minum. Lamunnya kita bariakan ke urang tadi, kita pulang handak buudu. Maka wajib kita menggunaakan banyu nang ngepres nang cukup sekadar gasan buudunya kita, daripada kita membarii lawan urang nang kada sing sumbahyangan tadi. Setelah ini pintangan nang ngepres, lamunnya nang labihan ja ya, dari apa, lamunnya belabihan ja banyu ya tentu kadada salahnya jua pang. Dari segi kemanusiaan, ya kah, nang handak mambarii minum lawan urang nang kada sing sumbahyangan tadi. Ini pintangan nang seandainya banyu itu pas-pasan. Lamunnya kita bariakan gasan urang minum, kita pulang kada kawa buudu. Maka nang afdalnya wajib kita menggunakan banyu itu gasan kita bewudu. Nah, pintangan urang nang kada sing sembahyangan tadi serahinya ai lagi. Ya kah? Kemudian yang kedua, isyraq kah sudah? Belum kah lagi? Semat lagi lah. Yang kedua, az-zanil muhsan. Orang yang melakukan perbuatan zina, yaitu siapa? Alladzi wati'a. Orang yang bersetubuh fi nikahin sahih, pada urang nang bersetubuh pada nikah nang sah, tsumma zana. Artinya urang nang sudah pernah kawin, kemudian sudah pernah menggauli, berhubungan intim, kemudian berzina. Urang nang sudah bisi keluarga, urang sudah kawin, kemudian berhubungan intim antara suami istri, kemudian zina, artinya selingkuh, bersetubuh dengan urang nang lain, nang di luar daripada hukum nikah. Nah, itu termasuk di antara nang ghaira muhtaram jua, urang nang kada diberikan, apa, urang nang dianggap kada mulia jua. Kemudian al-kafir, al-kafirul harbi, kafir, kafir harbi. Alladzi la dzimmata wa la ahda wa la amana lahu ma'al muslimin. Yang dimaksud dengan kafir harbi ini orang yang tidak ada jaminan, kemudian tidak ada perjanjian, dan tidak mendapatkan keamanan baginya di tengah-tengah orang muslim. Berarti antara urang nang tarikus shalah, urang nang meninggalakan sembahyang, lawan kafir zimmi, urang kafir nang apa, nang ada perjanjian lawan umat Islam. Itu lebih mulia urang kafir zimmi. Kenapa? Karena di sini nang kada boleh, nang ghaira muhtaram itu nang disebut yaitu kafir harbi, urang kafir nang boleh diperangi. Iya kah? Adapun orang kafir nang kada boleh diperangi, berarti termasuk nang dimuliakan. Artinya seandainya banyu itu ngepres, ada orang kafir, kafir zimmi nang handak minta banyu gasan minum, maka boleh kita memberiakan banyu nang pas-pasan tadi gasan orang kafir, kafir zimmi, orang kafir nang mendapatkan jaminan di dalam negara. Iya kah? Alahan tarikus shalah tadi, urang nang meninggalakan sembahyang tadi. Kenapa? Ya tadi karena nang pastinya karena saking pentingnya masalah urusan salat itulah. Kemudian al-murtad, orang yang keluar daripada agama Islam. Yang kelima, al-kalbul aqur, anjing liar. Wa huwa alladzi fihi idza, yaitu anjing yang biasa mengganggu lawan binatang kita kah misalnya, atau lawan kitanya kah misalnya, yang ketuju mengganggu, anjing-anjing liar nih lah. Nah, lebih berarti dibandingakan lawan anjing nang inguan, anjing haraguan nih pun lebih mulia anjing inguan daripada urang nang tarikus shalah tadi. Ya kah? Ha? Kemudian yang keenam, al-khinziru. Di antara nang ghairu muhtaram yang kada dimuliakan itu yaitu babi. Li'annahu aswa'u halan minal kalbi. Karena babi itu pun termasuk di antara sesuatu yang lebih buruk daripada keadaannya daripada anjing. Kenapa jadi lebih buruk? Karena lamunnya anjing itu masih bisa dididik, masih bisa dilajari. Ya kah? Makanya adanya perbedaan tadi antara anjing yang terdidik lawan anjing yang kada terdidik atau anjing liar. Lamunnya anjing yang terdidik, Maka seandainya banyu kita ngepres, sedangkan kita ada bisi inguan anjing nang biasa menjaga akan rumah kita kah misalnya, atau tanaman-tanaman kita, kebun kita kah misalnya, maka banyu nang ngepres tadi kada boleh kita gunaakan gasan beudu karena dihajatakan oleh anjing nang terdidik tadi. Nah, adapun babi itu lebih buruk daripada anjing. Kenapa? Ya tadi, karena kadada urang nang kawa mendidik lawan babi. Ya kah? Jadi itu enam macam urang nang apa, sesuatu nang tidak dianggap mulia. Arti bahkan boleh dibunuh. Alladhi yajuzu qatluh wa huwa hayawanun ghairu muhtaram. Yang sesuatu nang boleh dibunuh, yaitu di antaranya tadi apa, binatang nang tidak dimuliakan, yaitu ada enam perkara. Marahilul bahsi anil ma. Adapun batasan-batasan untuk mencari banyu. Nah, itu pun kayaknya kita di sini kada tapakai jua tu lah. Karena insya Allah itu deh, lamunnya kita nang kada besumur, sumur karing misalnya, PDAM ada. PDAM karing, irigasi masih ada. Ha, Sungai Martapura insya Allah masih, ya kah? Wah, subhanallah, kadang-kadang di wadah kita sini sekalipun sumur-sumur urang banyak nang karing, sumur di parak pasar situ, sumur Telkom, subhanallah, kada bakaringan jua. Jadi pintangan pembahasan nang masalah sampai batasan mana kita mencari banyu itu pun kayaknya kada perlu dibahas jua, ya kah? Karena insya Allah kita di sini kada bakal kekurangan banyu. Nah, adapun syarat-syarat tayammum, insya Allah sambungannya dalam kesempatan nang akan datang. Termasuk kena di antaranya penjelasan nang kaya apa seandainya urang nang memakai perban di anggota wudu dan di luar anggota wudu. Ya kah? Insya Allah dalam kesempatan yang akan datang pulang pembahasnya. Wallahu ta'ala a'lam. Pun maaf, minta halal, minta ridha. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ada manfaatnya, khususnya lawan pribadi ulun, dan mudahan kita dengan berkat kita hadir di majelis ilmu, segala dosa dan kesalahan-kesalahan kita, dosa dan kesalahan kedua orang tua kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh kaum muslimin diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala zahir batin seumur hidup, dan mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di majelis ilmu, segala hajat-hajat kita, hajat kedua orang tua kita, hajat guru-guru kita yang pernah berjasa dan berhajat lawan kita pun dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik hajat-hajat dunia ataupun hajat-hajat akhirat, dan mudah-mudahan kita diberikan rezeki yang berlimpah barakah sehingga bisa sampai ziarah ke makam Rasulullah dan ke tanah suci Mekah. Dan mudah-mudahan dengan berkat kita hadir majelis kita diberikan iman yang sempurna, mati membawa iman, dapat mengucap kalimat la ilaha illallah di akhir hayat, masuk syurga bighairi hisab, berkumpul bersama dengan baginda Rasulullah dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa kullun salihu bil qabul wa ila hadratin nabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syallamul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. آمين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا والقدس وأنت وذاك. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر واستر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من للحق دعانا والوفى بكتابه في للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفا وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا من خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله نعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Ampun maaf, minta halal, minta rida.